Diyos maray na aga mga tugang matindugok para sa novena to our Mother of Perpetual Health. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May you always live as your truly devoted children. Mary Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation begun, destined to bring to the light of your dawning conquest of Satan and rescue to men. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak. For God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. Measure your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living
please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves his church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord, assure, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest
at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievement, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The bliss untold which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on a stormy sea. Oh, leave your child as a beacon light to the port where I faint would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, oh, stand on the shore and show him at last to me. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us
as the greatest expression of his love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitas mayan sa mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na otob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, ansa mong mana mamutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang ng ipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Taliwat Diyos maray na aga mga tugang ngunyan po, Miyerkules sa ikaduang simana, pakapasko. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mass intentions. Mga pasasalamat for 81st birthday of Elizabeth, dulot ni Ginto and Cáceres family, Eileen Hamila and family, dulot ni Alan and Eileen Hamila and family. Thanksgiving man ni Cristina Coloso and family, ni Maria Elizabeth Perdigon Aguilar and family, for the gift of life of Mrs. Gloria D. Lana, dulot ni Gwen and Lana family. Mga special na kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ni Princess Barnuevo, ni Jimson Ronald Lee, ni Rowena Lee, ni Bianca Luis Lee, ni Cheska Joy Lee. Special intention man ay Milagros Rodriguez. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, ni Martin, ni June, and Benigno. Dulot kan Ginto and Cáceres family. Para sa kalag ni Froilan, sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Brandon Joseph Barnes, ni Roland Bendon. Para kay Juan Asin Gloria, kan Asopardo Cantara family. Para kay Antonio, sa kahagadan kan Atisado family. Para kay Enrique Wilfredo, kan Morcoso family. For the days and death anniversary of Marieta, dulot ni Tony Bercasio. Para sa kalag ni Jesus kan De Los Santos family. Para kay Corazon Alejandro Sr., kan Banua Vicera family. Para kay Antonio Sr., halik kay Alan and Eileen Hamila and family. Para kay Lydia Alfeo, ni Olga Arteta Avila and family. Para kay Reynaldo, dulot ni Cristina Coloso and family. Poor souls in purgatory, halik kay Maria Elizabeth Perdigon and Aguilar family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Alwan magarangit na madya, paladan ka, dapulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dapulang biyayang pangako niya, Sa ngaran ka nama kan akiasin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aldaw sa Indogabos makatugang. Diyos maray na aldaw man po, Padre. Ako unta po an sa tuya mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nakakadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan ang mga misteryong ginigirumdomi taon-taon, nahuli kan mga ini, ang pagkatawo, nag-ako kan paglaom sa pagkabuhay liwat, sa paagi kan binagong dignidad, kan enot na ginikanan, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kami, kan sa imong pagkaherak, tanganing ansamong ginigirumdom sa pagtubod, makamtan mi sa danay na pagkamuot huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Anpuon, an padi, asin an sa iyang kairiba, an sikta kan mga Sadusiyo, nagbuot na dakupon an mga apostoles, asin ilaog sa bilangguan. Alagad pagkabanggi, an mga pintuan binuksan kan anghel nin kagurangnan, pinaluwas sinda asin sinabihan, lakaw, tumindog kamo sa simbahan, asin ipaliwanag nindo ang gabos na madapit kaining bagong buhay. Huli kaini naglaog sinda sa simbahan, pagsirang kan aldaw asin nagpuon pagtukdo. Pag-abot kan puon na padi asin ang sa iyang mga kairiba, tinipon ang sanggunian, kaibaan bilog na kamagurangan sa Israel. Ipinaapod ang mga nabibilanggo. Nagduruman sa bilangguan ang mga gwardya, alagad dain na duman ang mga apostol. Nagbaralik asin nag-urosip, naabtan mi ang bilangguan pinto, asin ang mga bantay nasa pintuan. Alagad kan buksan mi, mayo man nintaw sa laog. Ang kapitan kan mga gwardya sa simbahan, asin ang mga puonin kapadian, nagkarilibong kung ano ang nangyari sa mga nabilanggo. Dangan may nag-abot na saro katao na nagsabi, ang mga lalaki na sa indong ilinaog sa bilangguan, yaon duman sa simbahan, asin nagtukdo sa katawuhan. Ang kapitan, kaibaan mga gwardya, nagduman asin kinuha ang mga apostoles, alagad dai nagamit nin kusog. Huli sa takot nagapuon sinda kan katawuhan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinangog nin kagurangnan an inagrangay nin mga dukha. Dinadangog nin kagurangnan, an inagrangay nin mga dukha. Pag umawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, ang sa iyang kaumawan danay na uya sa sakong nguso. Ang sakong kalag naguumaw sa kagurangnan. Ang mga nagtitios magdangog asin magugma. Dinadangog nin kagurangnan, an inagrangay nin mga dukha. Ipagmuraway nindo ang kagurangnan sa kaibahan ko.
Sarabay na irukyaw niya to an sa iyang ngaran. Hinanap ko an kagurangnan asin dinangog ako. Ilinigtas ako sa gabos kong natatakutan. Dinadangog nin kagurangnan, an inagrangay nin mga dukha. Maghiling kamo sa iya asin magliliwanag kamo sa kaugmahan. An sa indong lalawgon da masusupog. An dukha nagkurahaw asin dinangog nin kagurangnan. Ilinigtas sa gabos niyang kahurasaan. Dinadangog nin kagurangnan, an inagrangay nin mga dukha. Matindog na po ang gabos. Ang buhay ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus kini Nicodemo, ang Diyos namuot na gayo sa kinaban, kaya itinaunia an sa iyang bugtong na aki, tanganing an magtubod sa iya, dai mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Huli ta sinugo ni Diyos an sa iyang aki sa kinaban, bako sa paghukom, kundi tanganing an kinaban huli sa iya makaligtas. Ang nagtutubod sa iya, dai paghuhukuman, huli sa iya. Alagad ang dai minatubod, pinaghuhukumana, huli tahabong magtubod sa ngaran kan bugtong na aki kan Dios. Ang paghukom iyo ini, ang liwanag na padigdi sa kinaban, alagad ang mga tawo na muot sa kadikluman, urog ki sa liwanag. Huli ta maraot ang sa indang mga gibo. Ang nagigibo nin maraot, minadulag sa liwanag, natatakot na maliwanagan an sa iyang mga gibo. Alagad ang nabubuhay, susog sa katotoohan, minarani sa liwanag, tanganing mailing na sa iyang mga gibo, susog sa kabutan kan Diyos. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Diyos maray na aldaw giraray sa saindo gabos. Hindi pong binasa ta po ang Ebanghelyo. Very popular po ang gospel account na ini. Dahil kaining mga enot na tataramon, digdi sa binasa. Sabi digdi, ang Diyos namuot na gayo sa kinaban, kaya itinaunia ang sa iyang bugtong na aki, tanganing an magtubod sa iya, dai mawara, kundi magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Mga tugang, ini pong statement na inihaliputon sana, alagad nagpapahayag ininin apat na importantihon na katotoohan. Enot, pinapagirum-dum kita na ang Diyos pagkamuot. Sabi nga ni, God's first and only instinct is to love. So He cannot but love. Asin sinurat mambaga ni San Juan sa iyang enot na surat, God is love. Kaya the essence of God is love. Ang Diyos pagkamuot. Iyo yan po ang enot na ipinapahayag sa sato kan statement na ini. Ang ikaduwa po, the object of God's love is the world. Sisi ang namumutan kan Diyos, ang sa iyang mga linalang. Arong po kan sarong artist, namumuyan niya, ang sa iyang obra maestra. Kita manamumuyan kan Diyos, kitang mga linalang niya. Kung babalikan tabaga po itong istorya sa Genesis, kan paglalang, after God created the world, sabi baga doon sa Genesis, God
saw everything that He has made and found it very good. Namutan niya, kitang mga linalang niya. Kaya kita ang nagiging beneficiaries kan pagkamuot kan Dios. Dahil iba na tinatawan niya kan pagkamuot na ini, kita na mga linalang niya. Ani katulo po na pahayag sa sato kan mga tataramo na ini kan Santo Ebanghelyo, pinapaginomdom kita that love is essentially an act of total self-giving. Ang tunay na apong pagkamuot, ang pagdusay kan sa diri, arukan kinibo ni Kristo, enot, ipinadara kan Diyos ang sa iyang bugtong na aki. Nata, ano ang ginibo ni Kristo sa kinaban, bako mag-relax na, kundi idinusay ang sa diri, sagkod sa kagadanan, ninulikan pagkamuot na ini sa satuya kan Diyos. Kaya yun ang ito ikatulong pahayag kan tataramo na ini, na ang tunay na pagkamuot, ang pagdusay kan sa diri. Kung day da po kita nagtatalikod sa sadiri, day kita tataong magtao kan sadiri ta, but sabihon, day pa man talaga kita namumuot. Ta ang tunay na kahulugan kan pagkamuot, ang pagtao kan sadiri. Ang ika-apat po, pinapaginumdum kita kaining mga tataramon sa Ebanghelyo, that the purpose of God's love is the salvation of man. Ang purpose kan pagkamuot kan Diyos, tanganing kita iligtas. Natatanamutan kita kan Diyos, tagusto niya kaya kitang makaligtas. Mga tugang, mga magayonon ining apat na pahayag sa sato, apat na katotohan na ipinapaginumdum sa to kan mga tataramon kan Ebanghelyo. Alagad, ang apat pong ining mga magayonon na katotohan, minabutong sa sato, pasiring sa sarong dakulao na question. Ano ang question na ini? Siguro, paulit-ulit din yung pigahapot. Kung namumuot ang Diyos sa kinaban, natataan kinaban, paano ki problema asin kasakitan? Di ba po? Siguro, nasa sabatan na nindo ang hapot na ini. Kung ang Diyos managad namumuot sa to, nakakamati ang iba, kigutom, nakakamati nin kulong, nakakamati nin labi-labing kasakitan, kung ang Diyos namumuot sa sato. Mga tugang, saro ining importantihon na hapot, na may importantihon man na simbag, alagad nung nalilingwantaan, tamang simbag sa hapot na ini. Ang pagkamuot po kan Diyos nakabase sa freedom. God's love is based on freedom. Anong but sabihin? God's love is a gift. It is freely given and freely received. Libreng itinatao kan Diyos, pero dapat akoon kan tao. Dahil pig-i-impose kan Diyos sa sato. Dahil kita pigpipirit. Man has the freedom to accept God's love and he is also free to reject it. Saro po sa dakulaon kayang regalong itinao kan Diyos sa kinaban o sa mga tao, the gift of freedom. Tinawan niya kita ka ining freedom, as in pigirespeto niya ining freedom. Ang sa iyang pagkamuot, itinatangro niya sa sato, alaga dahil niya kita pigpipirit na akoon ini, gusto niya kusa kita na mag-ako kan pagkamuot niya. Giri baga iyan pagkakan, giri pipiriton mo magnganga, an sa imong pigpapakakan, asin pipirito mo ilaong kan kutsara sa gimot. Abo kan Diyos na arog ka na ipipirit niya ang pagkamuot niya sa sato. Ninulit ta ini freely given kan Diyos, gusto niya freely accepted by man. Namumutan ko mga tugang, ang problema ninulikan pagiging mga parakasala kan mga tao. Ang kadakol ng mga tao sa kinaban, imbis na akoon, asin isabuhay ang pagkamuot kan Diyos, pigre-reject ini. Kaya ang kadakol na kasakitan sa kinaban, ang kadakol na kasakitan sa kinaban, minagi kan digdi sa rejection kan tao sa pagkamuot kan Diyos. Nugan pipaparabarasol taan Diyos, pag nakakamati kita kikasakitan,
Mga tugang, ang katotohanan kaiyan, we are barking up the wrong tree. Salaan pigbabasol ta, ang dapat ang basulon ang tao. Dinulitaan mga kasakitan sa kinaaban are results of man's unbridled selfishness and so much desire for material wealth. Kakulong kaya ang mga tao na, di ba, nagiging uripon kan material na kayamanan, dakulon ang tao makasadiri, kaya ninuli ka ini, dakulon ang gutom, tadakulong kaya ang tao, di tatao magtao, ninuli ta makasadiri. Dakulon ang mga taong nagiging biktima ng pang-aabuso kaniba, ninuli ta ang mga tao, panuki, pagkamasadiring ugali. Dakulon ang mga tao na nakakaginibo kinarakulang krimen, ninulikan kwarta, ninulikan, di ba, pagiging gahaman sa material na bagay sa kinaaban. Mga tugang, ang pangapunan sa sato kan Santo Ebanghelyo, na ako untan pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkamuot na ini sa buhay ta. Ninulitan pagkamuot, iyo ang pinaka-epektibong solusyon sa gabos na problema sa kinaaban. Sangaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako an sa indong atang ako unman kan Diyos na makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, huli sa paggalang kan pagpatinao-tauhan kaining sakripisyo, namimibi kami warasan na siring na minidbidmi an sa imong katotoohan, kami makasunod mananggad kaiyan sa mga marahayin na gawi, uli kay Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. nitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat, matanos, nakakaligtas, na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki ninliwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabubuksan ang mga atriyo kan langit no nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang sa mong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay na liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaaban, patingani ang mga langit no na bertudes, ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, Banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala
kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kailan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagpod na ikaw. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa muyang obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa muyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ka Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang mabiniu na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo, Diyos, na makakamahan, ang gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundian pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. At amanon manlugod kita, kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Namimibi kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat, Salamat sa Diyos. sa Diyos.